Тимофей Егорович Сметанин Саллаат Ахсынньы тымныытыгар сиргэ хонноххуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сылгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн эн Сахаҥ сирэ эйигин сатаан иппитин. Тоҥон, тоҥон баран итии миини истэххинэ, хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ, атаакаттан ыстыыгын бүтүн таҕыстаҕына, суумкаҕар запас ботуруоннаах буоллаххына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, эн төрөөбүт дойдуҥ бараммат баайын, улуу бэйэтин. Өлөн эрэр чугас доҕорун «Өрүһүй» диэн хаһытаатаҕына, тулаайах оҕону синиэлин тэллэҕиттэн тутуһан туран ытаатаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн өстөөҕү өлөрүү хайҕал дьыалата буоларын. Хараххар киирэр туустаах көлөһүҥҥүн, синиэлиҥ сиэҕинэн илгэн кэбиһэ-кэбиһэ, бииртэн биир гранаты элитэн истэххинэ, бииртэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн Ийэ дойдугар иэскин төлөөн эрэргин. Охсуһуу хонуутугар табыллан оҕуттаххына, бэйэҥ хааҥҥыттан хараҕын иирдэҕинэ, түлэй-балай түһэн сыттаххына, өлүү тымныы илиитэ тыыҥҥын тууйдаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн олох кэрэтин, күн сырдыгын үтүөтүн. Табаарыһыҥ сыыллан кэлэн бааскын саба баайдаҕына, буулдьа аннынан, уот быыһынан эйигин сүгэн таһаардаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн доҕордоһуу тугуҥ, доҕор диэн кимин. Кыайыы музыката ньиргиччи тыаһаатаҕына, кыһыл былаах хамсыы турдаҕына, кыргыттар үөрбүт харахтарын көрдөххүнэ, оҕолор кэрэ күлүүлэрин иһиттэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн тохтубут хаан туһата суох таах хаалбатаҕын.